Вырӑс драма театрӗнче ҫак самантра «Блондинка» спектакль пырать. Премьерӑпа театр сезон уҫать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ юлашки репетицире пулчӗ. Профессия? Охотничья собака, нечистокровный спаниель. «Блондинка» спектакль Архангелсемпе ан выльӑр пьесӑран ҫуралнӑ. Екатеринбургри режиссер Сергей Юнганс Шупашкар сцени ҫине виҫҫӗмӗш ӗҫ кӑларать. Тӗп рольте Ҫил ятлӑ сӑнар. Документсем тӑрӑх вӑл йытӑ, анчах пурте пӗлекен «Собачье сердце» повеҫ сюжечӗпе тӗл пулмӗ куракан. Тӗп сӑнара вылякан Андрей Аверин Екатеринбургри театр институтне пӗтернӗскер. Шупашкарти вырӑс драма театрӗн сцени ҫинче пӗрремӗш хут. Сюжет тӑрӑх вӑл тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе юратнӑ хӗр юратӑвне тивӗҫет. Блондинка сӑнара Оксана Ананьева вылять. Кабаре стилӗпе килӗшӳллӗн спектакль юрӑ-ташӑпа пуян. Ирина Гаврилова хореографшӑн та ку ҫӗнӗлӗх. Театр валли пӗрремӗш хут ташӑсем лартнӑ вӑл. Паян театра ҫитейменнисем спектакле юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ сезон татах премьерӑсемпе пуян. Унсӑр пуҫне ытти театр ӗҫӗсене те курма май пулӗ. Октябрь пуҫламӑшӗнче пирӗн Шупашкара, пирӗн театра 3 кунлӑха Ярославский облаҫран Рымбиск театрӗ килет. Унтан октябрь вӗҫӗнче Кинешма хулинчен актерсем килеҫҫӗ пирӗн пата Ивановской облаҫран. Чӑннипе тата эпир Пушкӑртран Стерлитамак хулинчи театра кӗтетпӗр татах. Хамӑр труппа тоже тӗрлӗрен регионсене тухса ҫӳрет. Ивановская область, Ярославская, Мускав облаҫне каяҫҫӗ пирӗн актерсем, тӗрлӗ спектакльсем илсе каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ спектакль «Блондинка» каять, «Орфей Эвридика», «Безымянная звезда». Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.